Í gær fóru fram fyrstu leikir deildarnar eftir tvískiptingu og voru toppliðin Valur og Breiðablik bæði í eldlínunni. Valur var á toppnum fyrir gærkvöldið og var töluvert sterkari aðilinn gegn Þrótti að Hlíðarenda. Fanndís Friðriksdóttir kom liðinu yfir eftir rúman hálftíma en Álfhildur Rósa Kjartansdóttir jafnaði fyrir Þrótt eftir hornspyrnu í síðari hálfleik. Leiknum lauk 1-1 sem gaf blikakonum færi á toppsætinu. Bandaríkjakonan Sam kom frá FHL í sumarglugganum kom Breiðabliki yfir gegn Víkingi eftir aðeins 8 mínútna leik og hún skoraði svo sitt annað mark á 33. mínútu staðan 2-0 í hálfleik. Rúmar 10 mínútur voru liðnar af síðari hálfleik þegar Smith bætti við stoðsendingu er hún lagði upp mark Andreu Rutar Bjarnadóttur. Agla María Albertsdóttir rak svo smiðshöggið fyrir Kópavogsliðið skömmu eftir að hafa komið inn á sem varamaður. Lokatölur 4-0 og Breiðablik nú með einstigsfor. María fór að venju fyrir liði Þórs Káa sem fékk FH í heimsókn norðan heiða í dag. Markalaust var í hálfleik en snemma í síðari hálfleiknum gerði FH-ingar sig seka slæm mistök er þeir spilu út úr vörninni. Fyrir það refsuðu norðan konur og engum að óvörum var það Sandra María Jessen sem batt endahnútin á sóknina. Það reyndist eina mark leiksins en þetta er það 21. Sem að Sandra María skorar í sumar og það í aðeins 19 leikjum. Á dagskrá. Tindastóll mætti Keflavík í neðri hluta deildarinnar. Jordan Rhodes kom tindastóli yfir fyrir hálfleikinn miðjan en Simona Mayer jafnaði fyrir gestina af Suðurnesjum skömmu fyrir leikhlé. 1-1 stóð fram á 77. mínútu þegar Rhodes lét Veru Varis markvörður Keflavíkur verja frá sér en Aldís María Jóhannsdóttir fyrst að átta sig og kom boltanum í netið. Tindastóll vann leikinn 2-1. Lísa á sprettinum og Úlfandís er að segja hann komin inn á teginn og reynir að finna samirja og þetta endar hjá Jessica sem að kemur hann yfir línuna í annari tilraun Jessica Ayers er að koma stjörnikonum yfir bara eilum leiðost Ætlar að koma þessu minna teg gerir það hér, þetta er hins vegar mjög nálægt erinn og hún bara býtur við fær þetta standa Eva Rut að skora bara af einhverjum 40 metrum. Alveg spurning hvort það hefur verið brotið á erinn en hún var óörugg í sínu aðgerð. Sjáum þetta hérna, sendingin um teg allt og nálægt erinn og það koma hana tvær. Fylkisliðið getur byrjað að byggja upp þessa sókn. Þannig kemur fyrirgjöfinn og María nær að pota boltanum í netið. María Radojičić er að koma fylkiskonum yfir á 70. Mínútu. Hún þurfti aldeilis að teygja sig í þetta. Það sam